Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík, cómbar. Aziya ekkán hóbor loi ar onorar modde házir óiyi, yián nam no hoóir. Añí óilam de ARA gurufór manúic, uggwá sáñti. Te añára de asé 9 tarík uggwá maramari goijjílam. Íbar mazé becá beci Mog ókkol moijjé. Kintu yiántu 2 tarík ne 11 tarík kiyamottu Mog bagi de asé añáráre sairó dhákotti gíri becá beci maijjé. Maijjé de íbar mazé fire añára hoikká hon, hon hoikká giyé goi fata addo nai. Héndilla ói giyé goi. Te añí zan basaiyóre de aiccí, manúic hodún moijjé, hodún no more, aijjó hoi no fari, kessú Bangladecór átor mazé dóra háiye. Te yar fore zaiyóre añára héçe tákitam. Héçe de asé gudá asé, baade bodda bodda masór gudá asé, añára héçe masór gudár mazé tákitam, dhiyar mazé. Te héçe kessú goru sóol falitam, añára amodoni goittam, héndilla aró de asé, añáráre, añárar nobi Hosen sáre añáráre beton dito. Te yiántu añára uggwá maramari gorí baade Mog bagi añáráre héndilla gorí maijjé de, sairó dhákotti gíri ar maijjé, añára dái, ze zikká fari ikká dái giyé goi. Te dái aró añáre Allaye basaiye, añí ostor guli háiye añí. Te ehón añí sikissá gorí, añí sefti zagar mazé así añí. Te añárar nobi Hosen sár hoikká giyé goi añára hoi no fari. Te onora ekká dua goríba, ar hás gorí zedún tonzim asé, bekkúnore hoó zadde, eçé zeduggún gorér e RSO hoó, Islami Mahaz hoó, ARA hoó, bekkún bokwas. Onora ze zintú faro híntu bekkúne aziya lóti bekkúne honó guruf no goríba, ARSA goríba de bekkúne. Sócce dilor sáte ham goródde bóilde ARSA. Etolla hoiddé bekkúnore, onora bekkúne ARSA gúliba goi. E zedún gorér bekkún fet falibólla goródde. Bekkún fet falibólla goródde. Te etolla hoiddé onora aziya lóti añí yó ar honó guruf no goijjúm. Añí yó ARSA goijjúm de. Te onora yó bekkúne ARSA goríba. Te hás gorí onorattú maf sai. Añí ekká beci beci duk faiyí. Añí aziya sikissá gorí ar ekkána gorí abas faiyóre de asé. Báindor kessú hóbor hóbori hoiyum goi ar de asé. Añí hóbor gán hoóir. E kilip gán fottí zone hañsé hañsé share goríba. Añárar nobi Hosen sár hoikká giyé añí hoi no fari. Te becá beci manúic ókkol mara giyé, añárar manúic ar kessú Bangladecór hátor mazé dóra háiye. Te añára de asé héçe dhiyar mazé tákitam de kiyólla, híyan mazé de asé beci amodoni zaga híyan. Híyan mazé mas fale, mas tas beci fare, baade beci amodoni zaga, etolla de asé añára híyan tákitam, añáráre nobi Hosen sáre de asé beton dito. Te héçe goru sóol de fali fare. Te yíanolla de asé onorattú maf sai, añí rakír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.